yendo a comer. Y no estoy sola. Esperen chicos, me olvidé el cambio. Esperen un minuto. Ahorita venimos, voy a poner stop porque mi amigo está lleno, vamos a ir a comprar comida. Obviamente no estoy sola, estoy con su hermanito, ven mi Germán. Mira, vengan. Germán, dile hola al YouTube. Hola. Se llama Germán y obviamente es el hermanito de mi amiga Flavia. Ya nos vamos a ir, voy a poner stop porque mi amiga va a tardar un poquito. Vamos a poner stop hasta que cuando esté el perrito adentro vamos a ir. ¡Una locura! Chicos, ya encontramos a los perritos. Nos atrapamos. ¡Qué cansancio! Viene mi amiga. Estoy cansada. Estoy muy cansada. Voy a poner stop otra vez para que llevamos a estar en la comida. Ya chicos, ya llegamos. Tengo un poco de miedo porque hay muchos, dicen que nos roban el teléfono en la calle y tengo mucho miedo. Entonces ya estamos llegando por aquí, ya estamos por poco. Llegamos en taxi, si ustedes se dan cuenta. Y voy a poner esto porque hay muchos chicos y tengo miedo. Adiós. No quiero perder mi teléfono. Chicos, ya llegamos. Ay, estamos muy con mi amiga, vamos a comer comida en casa de su hermano Germán. ¿Qué me estoy haciendo? Estoy muy nerviosa por esto. Tapa una mosca. Ya vamos a comer, tenemos que esperar mucho. Oigan chicos, aquí por aquí hay perritos, los que encontramos y no vamos a alimentarlos, si ustedes se dan cuenta, vamos a comer rico. Si ustedes se dan cuenta, bueno, quisiera que estén acá para probar lo que estamos comiendo. Y por favor que no van a dar sopa de maní. Chicos, aquí vamos a cortar la cámara porque para que no se atorre el video, voy a cortar la cámara. Adiós. Y cuando nos den la comida de recién vamos a poner la cámara, encenderla otra vez. Adiós. Adiós. Chicos, todavía no sé dónde comer. Esperen, vengan por acá. Están preparando la comida por aquí. Estoy aquí en el restaurante, bueno, es un restaurante de clase de vamos a comer aquí. Hay muchas mesas, si es que se lo ven. Ahí por ahí es lo que ven. Ahí todo lo que ven. Hay una chica aquí hay una chica. ¡Mire la cámara! No, es que estamos aquí. Es que queremos quitar la comida, pero ya nos van a traer el jugo. Es que, chicos, no quiero que se corte la cámara y vamos a tener que hacer el video, por eso lo estoy poniendo esto. Se te cayó ahí. Eso es Germán. Hola, dije Germán. Hola, otra vez. Hola. Vamos a cortar la cámara otra vez. Última. Adiós. Chicos, acabamos de ver un perrito. Está por allá. No podemos darle de comer. Pero no tiene dueño. Ella tiene dueño. Está bien flaquito. Miren, ojalá que se va a poner en la cámara. A ver si se puede ver. Ay, miren qué cosita más bonita. Tiene miedo. Vamos a ir a su cena. Tenemos súper miedo. Uy, voy a alimentarle a ese perrito, lo que sea perritos de la calle, alimentenlo, no dejen en la calle. Como, miren, acá nos acompañó el perrito de la cena. Pulpo. Está bien flaquito y tenemos. Ok. Adiós, amiga. Oigan chicos, esperen. Les voy a recomendar algo primero. Ya les expliqué en el otro video que no tienen que dejar a los perritos afuera, por favor no los dejen por todas partes, porque es feo verlos flaquitos sin comer. No cambien su sin nada. Están con su gorro nomás. Y por favor, no hagan cosas que no se tiene que hacer, porque los perritos son nuestro dueño que nos cuidan cuando nosotros no podemos ver. Solo es lo que le queremos decir. Adiós. Chicos, todavía se tarda la comida, no sé por qué se tardará tanto. Tengo el billete. Tarda tanto, perdón chicos, pero se nota que su hermano de Germán muy molesto y como que... Ay, Cállate, chompa. Germán. Si ustedes se dan cuenta, él está hablando así, déjenlo
Ya, déjenlo, ya saben que habla así. Bueno, es mi hermana menor. Yo soy la hermana mayor. Yo vivo en Hawaiian. Y bueno, pues vamos a empezar con el video que vamos a comer. Yo pedí una sopa de maní y yo una chuleta. Un completo sería, entonces igual mi amiga pidió un completo. Y vamos a comer las dos un completo. Mi amiga va a comer la sopa, yo con la sopa, y mi hermano va a comer sopa igual. No voy a comer nada. Ok, chicos, después Cortamos un ratito. Ok, chicos, ya nos dan la comida de maní. Mi amigo se limpió el cabello porque ya está de lujo. Mi amiga va a grabar. Mi hermano no quiere comer, pero Hay que darle sí o sí. lo voy a obligar a comer. Yo le voy a servir. Espera, mi amiga le va a servir. Yo voy a salir un ratito afuera para mostrarles todo lo que hay en el paisaje de lo que estamos. ¿Dónde estamos? ¿Ya? En Santa Cruz estamos. Mira acá. Estamos cerca de un motero. Ahí ven hartas motos y por acá hay cacharros. Están los autos. Hay autos por todas partes. Si ven por atrás mío. Bueno, ya vamos a empezar. Porque bueno, ya voy a sentar otra vez, bueno. Uy. Espera, la servilleta se cayó. ¿Está bien? Vamos a ver un poquito, mira. A ver, ¿de qué se trata? No se perdón una vez. ¿Dónde está mi cuchara? La cuchara es mía. Y bueno, a mi amiga le voy a Ok, hablar. chicos, ya yo lo voy a controlar porque de hecho hoy se manchó la cuchara, pero voy a poner así. Vamos a grabar, es que no se ve muy bien. Ahí está. Mi amiga que se venga un poquito más acá porque... Oigan, chicos, este refresco está riquísimo. No se ve muy bien. No puedo tomar mi refresco porque le estoy haciendo... Ay, Dios, chicos. Ya, chicos, justo me mata. Ya, Hernán, deja de molestar porque estoy ya pegando. De verdad. ¿Qué hice? Estás muriendo y vas a ver comer más. Ya, no importa lo que está haciendo. Es que ese chico no se casó, pero de una manera hacen caso con nosotros. Y miren, chicos, esta es la sopa de maní. Está rico. ¿Qué te bien ya? Voy a poner el video con Chuleta, trae chuleta. No, tú traes chuleta. este chicos, mi amiga está buscando ahí ahora que estamos comiendo. Después no tenemos más lugares en donde vamos. Es que mi teléfono como que no tiene hasta memoria y por eso está así. Amiga, habla de... Chuleta de res. Tiene salado el otro. Ay, Y chicos, pues bueno, si ustedes no les gusta nada de eso, bueno, denle like por favor, harten like por favor, aunque no les haya gustado el video por favor. y Vamos a empezar en la campanita para saber si es que hicimos videos bien divertidos. Vamos a hacer unos videos divertidos, pero no se lo vamos a hacer. Y vamos a ir al colegio y vamos a grabar nuestro video de pintas. De mentira, amiga, de las muñecas. Vamos a guardar las muñecas haciendo parte. Mentira. Vamos, pero chicos, vamos a abrir más sorpresas divertidas. Y creo que les guste. Espera. Suscríbanse, activen la campanita por favor. Activen la campanita para que no se pierdan ninguno de nuestros videos. Cuando nos den el segundo, vamos a estar grabando, ¿ok? Adiós. Chicos, hay mucha gente. Creo que lo voy a cortar. No puedo grabar mucho porque tengo mucha vergüenza. Son trabajadores, voy a mostrarlos. ¿Lo vieron? Se dan cuenta que estos no puedo hacer videos cuando estoy con alguien.
Entonces, por favor, si nos escuchan, pónganlo en altavoz. Sí, bueno, amigos, es porque no quiero que me escuchen ni que me vean ni que se escuchen de nada. Ok, chicos, vamos a poner esto. Es que tengo mucho miedo. No, nos vamos. Suscríbanse.